Ihanyanisi ubuchwephesha bomgquba. Ihanyanisi ibaluleke kakhulu ngokuba ifakwa ekutyeni okuninzi kwase-Afrika. Ihanyanisi inoqondo oluphezulu ka-vitamin C ne-folate, inayo ne-peptide ephezulu enceda ukulwa namathambo abuthathaka. Ihanyanisi ikhula ngcono kumaqondo obushushu aphakathi kwe-12 lobushushu ukuya kuma-25, yaye ikholwa kakhulu ngamaqondo aphantsi kunamaqondo aphezulu obushushu. Ihanyanisi ithatha ixesha elide ukuze ivuthwe, ukusukela kwiinyanga ezine ukuya kwezisixhenxe. Ngoko ke, kwisitiya sezondlo esincinane zekhaya, zikhona izityalo ezinokusebenzisa ngcono lo mhlatyana, ezifana netswele. Tyala ihanyanisi ekupheleni kwehlobo kude kube sentlakohlaza. Ukhumbule ukuba ifuna amanzi amaninzi ngeli xesha kusakhula imifuno yalo. Ngoko ke, kwiindawo ezinemvula zehlobo ndawonye nobusika obomileyo, qiniseka ukuba unohlobo lokunkcenkceshela onokulusebenzisa. Ukuba utyala kumhlaba ongangentsimi, lungisa imiqolo emibini eqelelene ngama-20 cm, khona ukuze kubekho nesithuba sokufikelela kule miqolo. Kwisitiya esincinane, yenza isiginqi esilinganiselwa kuma-45 cm, utyale kwimiqolo emithathu eqelelene ngama-20 cm, khona ukuze usebenzise kakuhle umhlatyana wakho. Beka intambo yangasentla okanye intambo yomlinganiselo kuluthi lwesigxina olukuma-75 cm apho umqolo uqala khona, nakolunye uluthi apho uphela khona umqolo. Landelisa ngokumilisela izinti zethutyana kumgama olinganiselwa kuma-25 cm ezantsi kwezinti zesigxina, uze ke ufake enye intambo eza kumilisela isiginqi esingekho nzulu. Qiniseka ukuba iintambo ziqinile yaye azikho goso. Ngokubana uziphakamisa uziyeke zizehlele amatyeli ngamatyeli. Bhekelisa ingubo kaThixo uyise ngezantsi kumgama olinganiselwa kwi-10 cm ukuze kuzokuvela umhlaba. Hloma ifolokhwe yokulima itshone kangama-30 cm ubunzulu, uze uyibuyisele umva kancinane xa uyikhupha, ude ubone umhlaba uqhekeka. Susa kwalitye elikhoyo olivayo ngefolokhwe, kodwa oko kungakwenzi uphakamise okanye uphethuphethule umhlaba, kufuneka uqhekeze nje. Qhubeka usenza oku kwisithuba ngasinye se-10 cm emqolweni lo wonke. Ngenxa yokusondelelana kwemiqolo eqelelene ngama-20 cm, kunzima kakhulu ukomba umsele wezityalo ezityalwa emiqolweni esondeleleneyo. Endaweni yokwenza oko, yenza isiginqi esingekho nzulu ngokuba uwombe, uwukhuphe, uwubeke ngezantsi umhlaba onobunzulu obulinganiselwa kwi-5 cm ophakathi kwezi ntambo zokulinganisela 25 cm. Xa ulungisa umhlaba onobumuncu esiginqini esinobubanzi obungama-25 cm, sasaza isandla esigcweleyo sothuthu lwenkuni kumgama ngamnye olinganiselwa kwisithuba semitha enye. Galela umgquba olinganiselwa kwisentimitha enye emazantsi esiginqi esingekho nzulu, wenze ulungelelwaniso ngereyikhi. Yogquma umgquba ngomhlaba ushiye umhlaba ulingana kwakhona apha ngaphezulu. Oku kuza kubangela ukohlulwa okulungileyo kwembewu nomgquba okubaleke ngokuthintela ukutsha kwembewu. Vula umselo onobunzulu obulinganiselwa kwiisentimitha nje ezimbini esiginqini. Uphinda-phinde oku kumqolo olandelayo ngezantsi kuma-20 cm. Tyala imbewu yehanyanisi kubunzulu obulinganiselwa kwiisentimitha ezibini, iqelelane nge-5 cm. Imbewu yehanyanisi incinci kakhulu, ngoko ke kubalulekile uba imbewu idibane nomhlaba kakuhle. Yogquma imbewu ngomhlaba, emva koko wenza umhlaba ubambelele ngokuthi ubeke iplanga elibuphakama kwesi siginqi, uhambe phezu kwalo. Emva kokuntshula kwayo, ncothula enye, khona ukuze izityalo ziqelelane nge-10 cm. Le hanyanisi ingcothuliweyo ingatyalwa kwenye indawo. Sukuyombathisa ngengubo le mbewu ityalwe esiginqini, linda ide intshule, uze ke umbathise izityalo ude uyokuma emazantsi esithole. Qiniseka ukuba ingubo enokuphakama okulinganiselwa kwi-2.5 sesentimitha yombathise neendledlana zokuhamba ngokugqibeleleyo, khona ukuze icinezele ukukhula kokhula, igcine nokufuma emhlabeni.
Kungcono kakhulu ukutyala izithole zehanyanisi kunembewu. Yogquma isiginqi sonke ngomhlaba ubuyisele ingubo yokumbathisa ngaphezulu elinganiselwa kwi-2.5 sesentimitha ukuphakama. Sebenzisa i-dibble stick enobunzulu obuphaliweyo uyijikelezise ngeli xesha uyigqithisa kule ngubo ude ufike kumhlaba osesiginqini. Wenze ubunzulu obufunekayo kwimingxunya eqelelene nge-10 sentimitha nemiqolo eqelelene nga-20 sentimitha. Bamba isithole endaweni yaso, utyhilize ke i-dibble stick okanye ngeminwe yakho ecaleni ube bukekelisa ukuze kutyhilizeke umhlaba kancinane usondele kwiingcambu zesithole. Ihanyanisi ithatha ixesha elide ukuvuthwa iinyanga ezine ukuya kwezisixhenxe yaye kufuneka yomiswe ngokwaneleyo phambi kokuba igcinwe. Okokuqala, xa igqabi liqalisa ukuba mthubi, wagobe amagqabi alale kodwa ungawasiphuli ngokuba oku kukhawulezisa ixesha lokoma kwalo. Emva kokuthatha amagaqa ehanyanisi, wagcine kwindawo enomthunzi eyomileyo nebetha umoya. Qala usebenzisa amagaqa awonzakeleyo uze ke uyihlole rhoqo ngeli xesha uyomisayo ujonge izifo ezinokubakho xa igciniwe. Isishwankathelo. Qhekeza umqolo ngamnye oku-75 sentimitha, ububanzi bunga-25 sentimitha. Yomba iziginqi ezingekho nzulu, 25 sentimitha ububanzi, 5 sentimitha ubunzulu. Galela isandla esigcweleyo sothuthu lweenkuni kumgama ngamnye olinganiselwa kwisithuba semitha enye. Yityiswe isentimitha enye yomgquba esiginqini esingekho nzulu. Xa izizithole, yogquma ngokupheleleyo uze wondlale ingubo kaThixo. Xa iyimbewu, yogquma ngokupheleleyo uze uvule umsele okwisithuba sesentimitha 2 ubunzulu. Tyala izithole ziqelelane nge-10 sentimitha, imiqolo 2 ku-20 sentimitha. Imbewu. Tyala kwi-2 sesentimitha sobunzulu, iqelelane nge-5 sesentimitha uze ugqume ngokupheleleyo. Emva kokuntshula, yicuthe iqelelane nge-10 sentimitha. You are the way, the truth